Nyang ka jeuet aneuk dara geutanyoe uroe jih tapeutamong teuntra mi. Polisi aneuk dara tapeutamong ikheun polwan. Nyan dimutlak ilakée ilée kon aneuk keuchik, kon aneuk bupati. Oh, hiba keudeh yak cek kesehatan beuna perawan. Meunyoe hana perawan, hana itu. Tapi peuseulamat perawan aneuk inong hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuangkat harkat dan martabat. Uroe nyoe, aneuk tamong teuntra polisi tidak butuh perawan lagi. Pakon? 80% aneuk dara hana lé perawan. Nyoe uroe nyoe. Tapi keu putra nyang keujeuet, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tapi bak ureueng inong geupike hana masalah apa nyan. Bah reuloh keudeh agama. Padahai ureueng inong meunyoe hana geupeuduek agama ukeue, geubeuselimut gobnyan deungon al-ilmu agama, hana yum ureueng inong meulimong. Konflik Aceh 215 droe aneuk dara diperkosa. Ureueng inong. Lahé aneuk bajeueng 416 droe lhèe boh Aceh, peue sabab? Geutanyoe mi aneuk dara kadang-kadang gadôh ingat. Aneuk teuna, ilôn na dara, ilôn na dara. Man teuh le bangai neujaga kadang-kadang, ya, le teungeut neujaga. Woi, keudeh, aneuk itu até abée teuh peurumoh, ka bulut nyan até abée meuluang keu beutôi. Meunyoe mon beutôi manoe beutôi dua, hana peudua namanya até abée, roh abée-abée lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Dan inong-inong, wai peudua namanya até abée, roh abée lam nyan. Meunyoe beuet hana jeuet tamah abée meudua lam nyan. Oh, ka gadih cok lé awak nyoe teungoh-teungoh malam ibu. Ipaksa beureukapu dalam nyan, tak boleh tabak raya. Keuenan bangai ureueng. Sampai dia ubah bailok abée-abée, tak buka nang abée, nang haji nang abée. Orang raya tak jaga, baik ia peluk beureukapu dalam. Bèk neupike hana tanggung jaweueb, hana rasa tanggung jaweueb ngon Allah. Aneuk dara tapeukawen ngon gob hana lé peurawan. Singoh di Yaumil Mahsyar watèe ka geuhisab geutanyoe, lam reuôh gob geuyue meulangue lé Allah. Neutanyong bak Tuhan lôn hana peurintah jeuet tuan duha dan sebagainya jih. Taat lôn that lôn lam donya, pakon lôn meusiksa? Geupeuleumah, hei, dara ka meukawen ngon Teungku Kasem hana lé peurawan. Sabab tamé jeulamé, takorban ini itu semuanya untuk kepentingan taharap peurumoh keu gadis. Uroe jih si beungkak, imeukak bak tah meutuléh gadis. Tapike gadis jih, até tadot, até lé tameukawen, nyan keu tah gadis jih hana. Jadi, meudanar sekalian, watèe saat lôn tuan ka bertemu ngon aneuk droeneuh linto barô ka bertemu, saat maha kewajiban memberikan rumah tangga, ternyata kegadisan aneuk droeneuh hana lé. Peue geupeugah linto barô? Oleh nyan, leupie-pie rukok keudroe. Perasaan ka jih hana meu'oh lé, keuneuk cre di teungoh leukat, korban rab siteungoh miliar korban. Han tacre inong latée peurawan, ibu nyoe awai jok keu gob. Bak geupike-pike nyan teuingat teukeudroe alah geupakèk meusiat dua pangkai mai keunoe. Oleh tahu dah. Teuma pakèk-pakèk nyan ka na aneuk saboh ka hamil, han geucre lé, teuingat keu aneuk keuturonan. Tapi gobnyan hana beurasa puas. Sayang keudroe karena aneuk, ka lheueh sayang karena sebenarnya. Nyan meunyoe lagèe nyan keujadian jih tanggong jaweueb dua orang tua. Man di lé ureueng ék jiteupeue teuma linto barô hana lé peurawan peurumoh. Meunyoe hana geuteupeue leubeh bangai gobnyan ngon tiang listrik nyan. Hai kiban hana teupeue gobnyan ureueng tiep lima lam mon jerbang bak pungau mon takot lima hana teupeue. Ya, hana teupeue. Nyang keujeuet mi dan sekalian peue penyebab jih. Nyoe karena dia hana tapi sadari masalah ilmu agama. Hana peue tapike. Sekali perzinaan, 40 tahun Allah diterima tobat. 40 thon han diterima tobat lé Allah, sehingga meuzina. Meunyoe na meulhèe agam, kiban. Ngon peurumoh gob mangat bacut. Pakai bahasa indah, pakai bahasa bunoe teuka maté ureueng, telah berpulang ke rahmatullah tapeugah. Kan gèt bahasanya? Nyang bahasa tu nyang gèt, bahasa macam gèt, bahasa gèt, basa-basi meunyoe keu ureueng nyoe. Lagèe lôn meudakwah ilôn Nibong uroe nyan, padub buleuen nyang ka u likot. Padub blaih uroe nyang ka u likot. Peugah lé awak nyan, "Dateng lôn meudakwah droe nunggu." Ka 30 thon han tadeungoe, nyoe ka lôn deungoe lom. Dipeugah lé awak laén, na beutôi teuma. Hai teuma han taturi, gata trép beureuntut keu dakwah geuh nyan. Ha, ka leubeh hana awak-awak nyan, awak-awak nyan. Peugah lôn keunoe kaya lé. Bèk deh peugah-peugah awak-awak nyan. Awak-awak nyan awak lahé sigoe ngon Iblih. Hai awak, ngon Nabi Adam awak Iblih. Dia kan Nabi Adam nyan. Meunyoe peugah awak-awak kan sigoe ngon Iblih lahé dia Nabi Adam pih dudoe lé ngon Iblih. Jadi bèk peugah-peugah lé awak-awak, itu seunang tu awak-awak. Habéh bahasa lagak. Jadi ngon bahasa kadang-kadang dia bisa terpesona, seupôt watèe uroe raya ijak ngon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mana salon?" "Beuet, cerita hana meureumpok. Pantas salon lahé batén." Gèt. Nyan meunyoe ureueng gampông lakèe meu'ah lahé batén, beuna curiga até teuh baju. Bèk takheun gèt laju, tatanyong, meunyoe hana meukeureueng, bèk tatanyong, nyang lahé peue. Na kacu padé ulôn bukon, nyang batén pun harôh brat teuma nyoe. Meu'ah desya lahé batén ka lôn peumeu'ah, tapeugah kan kali lagi, ya. Nyang keujeuet mi dan sekalian, bahasa nyan payah peuteupat, sabab lôn meuzina ngon peurumoh droeneuh inoe, payah lakèe meu'ah bak lakoe. Man talakèe meu'ah bak lakoe, nyan, tahan, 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 paleng jipeugah. Parang bak takue. Pakai bahasa meu'ah desya lahé batén. Gèt, haleue. Jadi, payah tatanyong nyang lahé peue, nyang batén peue. Dan seupôt tajak tamat aneuk teuh bak jaroe, aneuk ubeut. Keu lé jih, sinyak geutanyoe nyang teungku nyoe teungku. Hana tapike meunyoe sinyak geutanyoe nyoe, berarti roh jih peugah aneuk minyan. Pakon tapeugah kon sinyak lôn. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, sekali berzina 40 tahun tidak terima taubat. Lhèe goe 120 thon pijak pane umu taubat. Nyang keujeuet bèk neupike mudah-mudah urusan. Jadi ka, mi dan ayah sekalian, pakon hana cinta keu agama? Karena tidak mengenal Muhammad. Ureueng geutanyoe nyang na, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Kan sering tadeungoe nyan, talila azan meusjid meunasah. Jadi Nabi sayang mak keu geutanyoe. Watèe saat Nabi sakratul maut, geujak malaikat geujak jemput, nyoe na ureueng peugah lom bak ceuramah. Man hak pribadi geuh nyan, peugah jih meurok lagèe nyan ileumèe. Miseue deungoe ileumèe lôn, bèk peugah lôn hana beutôi. Lôn deungoe ileumèe droe teuh, peugah hana beutôi, tapi ilmu harus masuk akal. Tapi akal bukan ilmu. Ilmu harus jitamong lam akai, tapi akai bukan ilmu. Geupeugah Nabi Muhammad di akhé, meunyoe hana malaikat geuhidup, jipe tuleueng Nabi sikrek rahot. Nyan haba nyoe. Sedangkan Allah geupeurintah malaikat jak bak Muhammad, "Hai Muhammad, hai malaikat, jak bak Muhammad, jemput. Meunyoe jih han item, woe kah keunoe, bèk kapaksa." Ka meunan geukheun lé Tuhan, beudah malaikat jak. Setelah izin Muhammad, baru geutanyong watèe Muhammad susah geulisah, geutanyong lom lé malaikat, "Peue susah ya geutanyong putra?" Peue susah that? Peue susah teuingat keu peurumoh, keu aneuk, keu inong, keu peurumoh, keu aneuk, keu cucoe, keu peue? Hana ya malaikat. Peue pakon cit susah that, geulisah that lôn kalon? Teuingat lôn keu umat lôn. Seudangkan lôn mantong disinoe tiep uroe peubuet dosa, pakri lôn nyoe hana lé sinoe. Jadi, meunan sekalian, Nabi Muhammad watèe sukratul maut mantong teuingat keu tanyoe. Pih na ureueng peugah geuh nyan teuingat, payah geuduek malaikat. Peue geuh? Jadi, deungon tidak sadar tahina keudroe, tapeugah Nabi gasien. Padahai Nabi kon gasien. Meunyoe meunan mak, watèe tayue preh droe teuma bèk Nabi geupreh, geuduek bak ulèe titi geupreh keunoe. Ulèe titi saboh sagai di Arab, di akhirat sinoe, saboh sagai jeumbatan Siratal Mustaqim, bandum ureueng nyan jak. Kafé Islam nyan jeumbatan nyan, Sirat Mustaqim. Jeumbatan Siratal Mustaqim. Meunyoe geupeugah lam bahasa geutanyoe beuet, ôk siôn geublah tujoh, haloh titi nuraka. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Ôk siôn geublah tujoh, haloh titi nuraka. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Nyang toh cit, neuwoe u rumoh duek neubuka Quran maséng-maséng neubaca bak surat Taha, Tuha, surat Taha ayat 13. Tapi bèk lé neubaca ka lheueh, neupahami, neupaham. Meunyoe hana paham, hana teumeung ngon ileumèe. Meurumpok lôn ngon iteueng pat woe. Lôn bak ureueng maté peuduek lôn ba. Itanyong lom, hana yakin. Pat woe? Lôn bak ureueng maté, bak ureueng maté peuduek. Iseuôt awak laén bèk neupeugah kon-kon keunoe. Hana ureueng maté peuduek. Ureueng maté meunyoe ka iték tanoh nyang peuduek hana. Boh meunyoe hana ureueng maté peuduek, ka jak u Teng Gadeng, ka ié moto, ka tanyong bak ureueng nyan na peue hana. Trok u Teng Gadeng, ijak ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Kamoe nyang kalon ureueng maté peuduek bak teungku, di likot rumoh, likot keudè na rumoh ramé-ramé nyang keuhinan." Trok na ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Kamoe nyang kalon ureueng maté peuduek bak teungku, nyoe bak rumoh nyoe." Mah hana ipeuduek goe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek, ureueng maté sinan. Umi neuwoe hinan meurumpok ngon lôn, pat neuwoe nyak wa, lôn bak ureueng maté peuduek di jaweueb. Na salah jawabannya? Hana. Nyang keujeuet mi peumahaman hana, hana paham. Aneuk ijak sikula u Banda Aceh, ma ijak sikula, ayah han geubi geuyue meu-ueh. Dia ma, di ma peugawée bèk taroe ula mandua aneuk teuh. Beuna cara meusaboh. Jok lu sikula dawa-dawa, dia keu ma. Trok Banda Aceh keudeh jiôh tinggai ngon kampus, beungoh ié-ié labi-labi jak u kampus. Ingat di aneuk nyan, meunyoe lagèe nyoe sabé hék. Bèk tabeudôh awai that. Pakriban cit, beuna itangen ngon tajak u kampus. Di rumoh na rumoh itangen saboh, meugantung bak bara. Rumoh itangen inong meugantung di bak bara. Peugah surat keu yah. Yah neutulông kirém keunoe singoh rumoh sepeda perempuan. Geubaca surat lé, geuhôi ma keunoe kajak lé. Dan ka lôn peugah bak kah, ka lôn bi peusikula aneuk han ka patéh. Aneuk agam meunyoe ka trok u luwa, ka keuneuk iku, han ka deungoe. Mampu tra kai peugah Isa agam ka lôn peugah nyan, ka lôn surat ikirém. Mampu surat ka neubaca, aneuk ka baca keu lé nyan. Nyoe na ka teupeu. Nyoe ka yue kirém keudeh keu jih, segera yue kirém. Rumah sepeda perempuan. Nyan tu apa? Rumah sepeda perempuan, segera yue kirém. Rumoh itangen. Hana geupahami bahasa nyang meutuléh. Ipeugah lé aneuk rumoh itangen inong nyang gantung bak bara, nyang geupike rumah sepeda perempuan ilakée lé aneuk. Nyang keujeuet mi peumahaman hana, woe u rumoh cok surat Taha, baca ayat 15, paham. Ngat mi ngat tatu'oh, ôk siôn geublah tujoh. Innani ana Allah, kheun Tuhan, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Nyan fi'il amar, perintah. Seumayang ingat keu lôn, kheun Tuhan. Aqimis shalata li zikri, seumayang ingat keu lôn. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumayang mi, nyoe lam seumayang han jeuet taingat Tuhan, fawailul lil musallin. Teungku Kasem di neu, ingat neu. Lam seumayang neubayang di neu, neuturi lom. Tuhan hana taturi kiban cara taingat Tuhan. Meunyoe jeuet taingat, meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahannam bagi ureueng seumayang. Ureueng teuk, allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureueng ba moto han jeuet nyan jalan, idup lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumayang, barô lahé nyang tapeugah-peugah lé geutanyoe, salat khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeuseutubuh. 10 goe leubeh nikmat taseumayang. Nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka. Lôn tanyong bak droeneuh, lagée nyan cara ibadah na haloh nyan? Nah, nyan keuh nyan. Bék tahya geupike lé ureueng geutarek beuneung meudeh, tajak iwateuh seukrek-krek, rhot u yup. Ka meunan paham ureueng geupike sabab titi siratal mustaqim. Bak ureueng nyoe hai geupike baroesa ipeurlak geupeugah lé ureueng balong nyan tanda-tanda keuneuk nyang bak donya Teungku Kasem. Donya ka geuh. Pat na tanda ngon dai ilong. Peurlak lam sa barokon di uroe tajak. Inoe sijeuem 30 menit ka trok u lam sa. Meutrok tan 25 menit ka trok tajak u lam sa. Nyang kon tanda keuneuk ka donya keuneuk kiamat ka keu. Lôn peugah ilong meunyoe ka keu donya ka keu beureudoh meumunyeng. Tam teubung ai ureueng kaya ka keu meuteupek di bèe luwa ka keu donya. I guru gok teungoh peugah rayek lita pui, rayek lita pui jika bak donya. Nyoe ka keu donya ka keu meurak-rak seulama ureueng, ka cukôp bangai ureueng. Jadi hana muphom cara seumike mubacut. Barokon tajak u lam bloe dari inoe sika uroe beureudoh. Itangen brok, jalan brok, keucuwa keucui, lhèe pat beureudoh ba. Jinoe jalan ka aspal, jak na pecah, na wakah tukang jak. Siminèt 3 detik ka itamong. Peue ka donya peue ngon jak ka mangat, ci peugah. Nyan keuh. Na ureueng nyoe hai dah pike. Lam syeuruga na Muhayati, teumpat meusuci Adam Hawa, nyang teumeujih Muhayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Dipatéh cit lé ureueng. Batok agama bahasa. Wahai lôn kon nyan, meunyoe lagèe nyan ka kon. Dalam syeuruga na Maryati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeujép Maryati teubuka kunci pintoe syeuruga. Keucuali Maryati luwa syeuruga. Nyan Maryati dalam syeuruga. Lheueh tajép pihak pintoe, tiep-tiep jép bunoe horot tamong. Di dalam dah pintoe, dah kunci dalam. Nyang keujeuet mi dan sekalian, oh ipeugah lé gob pikiran harôh jalan. Sabab nyoe lôn peugah bacut-bacut atau pemilu payah peugah bayang-bayangan ngat neuturi ureueng carông nyang peutai piléh. Bèk meurôn ubé beutôi jih, bèk turun teupeu gaki keudè rot lamon nyoe. Lôn peugah bacut nyoe, beurangkapeue meunan, teuka peugah bèk bagah taeu pasang pikiran ilèe. Ngon lôn baru-baru nyoe gadôh rumoh peuet boh di Samponi. Geubeudôh geujak keumalon. Rupa lôn hana jak. Meunak keumalon leumo ka gadôh ka peuet uroe, neujak meunan bak Abu. Peugah inan Abu nyan jeuet keumalon. Lôn peugah ilôn ngon teuho jak keumalon leumo gadôh. Oh, meunyoe uroe Selasa Padang Tiji neujak. Uroe Rabu Sibreh. Uroe Minggu Panton, Sabtu Beureunuen ngon Bireuen. Senin jak u Idi Rayeuk, nyan hinan jak eu leumo gadôh. Peue na iba keunan lé bantu nyoe. Hana geupatéh geupiké lôn cék lôn peugah nyan. Hana geupatéh haba droeneuh. Boh hai jak, jak boh jak. Bloe saka-saka jak lôn, lôn na eu. 4 kilo geubloe saka, peuet boh leumo. Trok keunan meu'ah desya nyan tu ék u balée. Hana lôn peugah pat bèk hana mo. Dicerita tu, tamong lam bilék, lheueh peue ka geucok lam map, geuteubiet u luwa. Geuhôi aneuk geuh, "Neuk, peue na Nabi keunoe kaya?" Trok keunoe tiang lom, "Peue na Nabi?" Ka ci kalon kacamata Abi dak pat. Kali Abi eu lam kama nyoe pih hana, lam kama Abi pih hana. Apa dupat Abi kalon, hana pat Abi teumu kacamata, ci ka kalon dak pat kacamata Abi. Lôn cukée fa ngon lôn. Ka toe-toe ngon lôn dum. Nyan ka gadôh leumo peuet boh, bèk gadôh saka-saka 4 kilo tu. Hai nyan tiap bagian dia kalau leumo ka gadôh peuet boh ka peuet. Oh, trok keunan dia kacamata hana geuba beudôh nyan pasti. Tapi ureueng Aceh mantong geupiké nyoe tanya. Geujok lam saka-saka lom. Nyan ka ceuka brat bangai. Kai gob lam lhok bèk taseutôt. Tanyoe pakai akal, lôn hana meulamu bah tinggai lôn inoe jarang. Jadi nyoe bandum pakai rasio akal. Sabab kan ipeungeut lé awak carông sabe. Ya deh pliek lam ujeuen ya peugah ureueng nyan minyeuk. Pliek lam ujeuen ya deh peugah minyeuk roh tapatéh. Kan cukôp brat bangai nyoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Mi dan sekalian harus cara bèk meupaké-paké. Utak harus jalan. Ka, kembali lom kepada bunoe lôn peugah. Jadi mi, nyan nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh. Man soe na seumayang lagèe nyan? Ci peuleumah sa soe na seumayang meunan? Meunyoe lagèe nyan teungku ka geubèk taseumayang, sabab geubri nuraka jahanam lé Tuhan. Hana neuseumayang leubeh bahaya lom. Geupeugah bak surat Taubah, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Bèk kaseumayang di ateueh manyét ureueng maté meunyoe hana jiseumayang. Nyan leubeh bahaya lom. Hanjeuet seumayang di ateueh manyét ureueng maté meunyoe hana jiseumayang. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih. Cuma inoe ka mudah bacut urusan ngon kalai lôn. Uroe jih inoe. Uroe jih tanyoe ya teuka syariat Islam. Inoe syariat ka peumudah keudroe. Padahai Tuhan ka geubri peuraturan keudroe geuh untuk geutanyoe. Islam mangat bagi ureueng sakét, sakét bagi ureueng nyang mangat Islam. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana geubeuban lé manusia kepada Allah bila hana sanggup. Allah dalam segala bidang geupeuringan geutanyoe. Bunoe ka na lôn peugah ilôn sigoe tameuzina 40 thon hana geuteurimong tobat lé Allah. Teuma meunyoe na lhèe goe lam seulama udép, pane umu tatobat. Tapi bila geutanyoe tajak di ateueh Allah, Allah akan bri keuringanan keu nyoe horot. Dok geutanyoe gohlom paléh ureueng. Aneuk muda jameun Rasulullah ipeurkosa saboh manyét. Ijia asai malam, kueh kuburan, cok kafan, ba gudée jak peubloe. Keureuja jih asai malam pancuri kafan. Asai ka maté ureueng, kueh kuburan, cok kafan. Bak saboh malam meuninggal aneuk dara lagak putéh gleh. Uroe meuninggal aneuk dara geukeubumikang lheueh asa uroe. Lheueh meugreb ijak jih jak bongkar kuburan icok kafan. Bak itarek kafan, ternyata aneuk dara telanjang bulat, tari meugeudok. Ban maté, seolah-olah bak perasaan jih mantong udeb. Langsong jipeurkosa manyét di dalam kuburan. Watée saat jipeurkosa manyét, manyét berbicara, "Biet kah manusia biadab. Nyoe dum lôn ka kaluwa u alam barzakh, ka suci, ka geupeusuci. Trok até kah ka seubeuh lôn, ka peujunub lôn deungon meuhadab Allah Subhanahu wa Taala." Teukeujot jih manyét berbicara. Karena saat watée nyan jih hana teumeung, hana sadar, hingga pakaian-pakaian jitinggai teulanjang bulat iplueng bak rumoh Rasulullah. Trok keudeh mi dan sekalian meurumpok ngon Saidina Abu Bakar. Ipeugah cerita perihal yang terjadi. Mak dan sekalian, peue dosa lôn neujak, lôn Abu Bakar lôn nak taubat bak Allah, bak Rasulullah. Ék geuteurimong taubat lôn? Geuteurimong, keu rayeuk that dosa lôn. Peue dosa lé cit peugah. Ipeugah keu kaum muslimin berbahagia, lôn meunoe, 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 meunoe keujadian. Bak bunoe teujadi lagée nyoe. Geubeudôh Rasulullah geujak peugah bak Muhammad. Geubeudôh Abu Bakar geujak peugah bak Rasulullah. Sehingga mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, geupeutamong u rumoh. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue dosa kah raya that sehingga susah that bak geutaubat bak Allah?" "Lôn Rasulullah asai malam uroe jak u kuburan cok kafan bak u keudè. Keubeutulan bunoe poh 4 seupôt meuninggai sidroe aneuk dara nyang langga. Saat lôn cok kafan lôn teulanjang bulat jitinggai peurasaan mantong udeb lôn subuhi." Jimeututoe manyét nyan ngon lôn Rasulullah, lôn biadab. Manusia tidak ada tahu diuntung, lôn sekarang ka suci, ka peujunub lé kah meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Nyan dosa lôn. Kaum muslimin bunoe ka lheueh geupeuriksa lé Rasulullah, soe rayeuk dosa kah ngon langét ngon bumoe, rayeuk dosa lôn jipeugah. Soe rayeuk ngon aras kursi, rayeuk dosa lôn jipeugah. Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Allah Taala, nyan hana lôn. Icerita ateueh perihal, kheun Nabi Muhammad, "Ukhruj, teubiet." Teubiet, kheun Nabi. Beungéh that Rasulullah, geuuse dari rumoh. Iplueng lam malam nyan mi buntang-banting, buntang-banting, berpikir sambil berlari. "Ya Allah, ho lôn jak taubat. Sedangkan bak Nabi han geuteurimong taubat lôn, ya Allah, ho lôn jak taubat." Mak dan ayah sekalian, asoe syeuruga reubah di peuteungahan sawah. Meukhot-khot muka, iteubiet darah, mantong jimeumohon bak Allah, "Ya Allah, bék neubi maté lôn sigohlom teumeung taubat. Neubuka pintoe taubat keu lôn, ya Allah." Watée nyan Allah geuteurimong doa aneuk muda, sifat Allah Rahman, kasih sayang kepada semua hamba. Geupeurintahkan malaikat jak bak Rasulullah, jak bak Muhammad, "Cok aneuk muda bunoe peutaubat, kon Muhammad nyang teurimong taubat, nyang teurimong taubat lôn, jih tugaih peutaubat." Geubeudôh malaikat geubri saleuem keu Muhammad, beudôh Muhammad peugah bak sahabat, "Cok aneuk muda bunoe, ya, seutôt ipat iblang puwoe u rumoh." Seumanoe mi, seumanoe junub, karena jimeujunub. Berdiri salat di belakang Rasulullah. Barô saboh ayat rakaat geuba lé Rasulullah ayat, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Bak hatta zurtumul maqabir. Di sinan putôh jantong até aneuk muda, keunong Saifullah, keunong peudeueng Allah, reubah u likot, meuninggal dunia. Mi dan ayah sekalian, geuteurimong taubat lé Allah. Karena pakon? "Tubu ilallah taubatan nasuha." Tobatlah kamu kepada Allah sebenar-benar taubat. Nyan kan hana that susah, kan mangat ngon Allah Taala. Tapi ureuëng nyoe kon meunan. Padahai Allah geubri keuringanan keupada geutanyoe. Geutanyoe mi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Seumbahyang lagée bunoe meusidroe ureuëng tidak bisa. Tidak ada. Baik abu sekalipun. Soe leubeh hebat ilmu ureuëng, ilmu miseu gurée-gurée droe ngon sahabat. Saidina Ali geuwoe di peperangan meukuman panah bak rumoh. Geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asar teungoh Ali rukuk, geujak sahabat geucabot panah bak rumoh Ali, panah meuracun. Hana geuthée lé Ali sampai lheueh seumayang, hana lé panah, hana geuthée. Hingga peugah bak Rasulullah, Ali khusyuk that geuseumayang. Panah meuracun tacabot hana geuthée teungoh salat. Bunoe meuteupeh pih hanjeuet. Teudeungoe bak beulinyueng Rasulullah geuhôi Ali, seumayang ikeu lôn dua rakaat. Beukhusyuk keuneuk jubah saboh. Mi dan sekalian, abéh Ali seumayang, Geusaleuem, geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna leubeh jubah keu gata Ali?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Rasulullah, Saidina Ali pun hana leupah. Pulang udah geunteuet manusia. Man kiban cara teungku meunyoe lagée nyan, nyan keu lôn peugah Allah beumeusayang keu droe na sifeut Rahman. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, dua boh jalan geubri. Khusyuk dan tawadhu. Khusyuk han tateumeung. Nyoe nyang geulakée lé Allah rot tawadhu geuteurimong ibadat tanyoe ngon tawadhu. Makna tawadhu, umi, rendah diri kepada Allah. Nyoe lôn bri contoh paham saboh. Droeneuh meukat ie aqua 3000 saboh. Lôn ka haus ka 2 uroe. 3 menit teuk hana lôn yue ie, lôn maté. Péng lôn na bak lôn 200 siôn, tapi 200 palsu. Droeneuh neumeukat ie aqua. Lôn tumpang keu ie ilôn bak droeneuh meukat, ikeue droeneuh meukat tumpang keu ie, jok péng ngon jaroe wie. Teuh ie aqua saboh. Bagaih laju. Péng palsu tumpang keu ie, jaroe wie jok. Sabab ureuëng meunyoe hana ilmu, hana adab. Al-adabun fauqal ilmu, adab di atas ilmu. Kan? Ureuëng na ilmu hana adab, kira hana ilmu geuh leumo. Nyan keuh ladôm ureuëng lôn lahé kan, taeu lam dak majlis, taduek lam majlis kan. Ladôm ikot peugah haba sampéng geutanyoe. Dia mong ureuëng, HP bak jaroe pura-pura hana deungoe, na beureumeun teupeu. Nyan ureuëng sombong, hana adab, tidak menghargai orang lain. Bak droe ka beutôi that teuntang nyan. Lagée awak nyoe duek, lawan nyoe duek lam forum tu hana até, teumpat nyoe bangai taduek lam forum. Tameu'en HP bèk jumpa bangai lé gob. Nyan ka éh lam cerita, nyoe. Ai taduek lam forum, lam tokoh-tokoh ahli kuli, nyoe peugah keusulan pertanyaan ini itu. Nah, kalau lam forum itu. Dia tameu'en HP keudroe tu. Jadi hai keumanyang bak dia, dia kena gabuk pada bangai. Nah, siapa mana? Yang kerja kalau, tapi meunyoe taduek lam majlis, kan beda aja tanya. Kan peugah-peugah haba ngon ureuëng satu sama lain. Nyoe hana meu'en HP keudroe. Nyan ureuëng sombong. Jadi geulakée lé Allah beutawadhu. Allah geupeuhareuem uleue, geupeuhareuem ilée. Beda uleue ngon ilée nan sagai potongan. Beda uleue ngon ilée nan sagai potongan. Geupeubeda beue keu beue, bèk salah droe, geuboh tarieng babah bu meucukai gram, bèk salah droe. Geupeuhareuem asai lé Allah, geupajoh beulando. Geupeuhareuem tikoh, geupajoh marmu. Man tikoh ngon marmu peue beda, beda badan. Abah saban tiju, ôn punyueng saban cok. Jadi hanjeuet pajoh tikoh, pajoh marmu. Han tateumeung tawadhu lé geutanyoe ka geuteupeue lé Allah. Geubri jalan saboh han tateumeung khusyuk lé nyoe ka geuteupeue lé Allah. Geubri tawadhu, tawadhu rendah diri. Droeneuh meukat ie aqua, lôn péng palsu, malaikat di sampéng, hana lôn jieb ie maté geutanyoe. Mi, lôn hana péng laén mi meutuwah. 3 uroe ka hana lôn jieb ie, nyoe malaikat nyoe pang. Nyoe lôn geutarek nyawöng inoe siat treuk hana lôn jieb ie. Tapi péng laén lôn hana lôn bloe ie mi, nyoe keu péng nyoe nyang na. Neuteurimong péng lôn. Lôn teurimong, neubi ie keu lôn. Hana lôn lakée saboh kaca, hana lôn lakée lhée boh kaca. Neubi ie keu lôn asai bèk geutanyong sepuas, saboh teugok. Karena merasa lôn rendah diri ngon droeneuh, tawadhu lôn ngon droeneuh, timbul rasa kasih sayang nyoe keu lôn. Neucok péng palsu lôn 200.000, neuculok u yup meuja, neujok ie aqua keu lôn saboh kaca. Karena bakat berdasarkan tawadhu. Meunyoe lôn teumpat ngieng teh, eh, saling teh. Tuha-tuha hana utak. Ka meunan keuh? Ngon Allah beutawadhu, beureundah diri, bèk mong. Nyoe ladôm ureueng-ureueng ibadat teuga, doi, tapi mong, sombong, keupeue? Jadi, mi dan sekalian, nyoe nyang geulakée, beureundah diri selalu dengan Allah. Rendah hati dengan sesama manusia, rendah diri dengan Allah. Nah, ureueng hana rendah diri teuh, dosa tu. Ngon manusia tidak boleh, rendah hati dengan manusia boleh, rendah diri dengan Allah, bertawaduk. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Meunyoe meunan, meunyoe hana taseumayang, hanjeuet seumayang manyét ateueh ureueng maté. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Bèk taseumayang ateueh ureueng maté hana seumayang. Wala taqum ala qabri, hareuem jak bak kubu jih. Rasuli geumeusumpah Tuhan, kafé nyan, ingkar pada Allah dan Rasul. Wa matu wa hum fasiqun, maté dalam golongan ureueng fasik. Kan bahaya kedua-dua, mundur keunoe, maju keunoe. Taseumayang geubri nuraka jahanam, han taseumayang han jijak bak ureueng maté, bak maté geutanyoe, han jeuet seumana manyét. Kiban cara teuma teungku taudép, Allah kan geubri jalan keuluar. Meunyoe meunan mi, maka di sinoe keuh berlaku majlis taklim. Lam donya na geupeugét majlis taklim lam siminggu sigoe. Coba peurapat droe keunan, sijeuem sagai, dua goe, dua bak tapi samsu kabeh watée. Tapi harôh tajak keunan. Pakon jeuet lôn peugah meunan? Mi dan ayah sekalian, bandum nyoe memerlukan syurga Allah watée maté. Ureueng meunyoe maté, lhée droe ureueng nyang meudapat syurga. Hana peue. Nyang peurtama kon aliman, nyang keudua muta'aliman, nyang keulhée mustami'an. Ureueng na iéleumé geutem peurunoe gob, walau saboh aléh sekalipun. Nyang hana iéleumé geutem peurunoe bak gob meurasa bangai. Tapi meurasa sudah cukup, Tuhan beungéh, ilôn ka trép that kuat beuet, teungku ka trép gohlom. "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." I laôt keu Daud, ôn keu keureutah tuléh iéleumé Allah hana abéh. Geutamah saboh laôt ka tuléh lom, hana abéh lom. Meunyoe meunan iéleumé nyang na bak tanyoe, seutôt tasambot jatoh di teungoh laôt. Meunyoe tabandeng ngon iéleumé Allah, wajéb meununtut. Meunyoe meunan tapeurunoe gob hana iéleumé, tameununtut han sép watée lé. Hana ka bangai, ka mata ka kabur. Kiban cara? Mustami'an. Maka tiep malam Jumat miseue na geupeugét peungajian. Adék meutuwah aneuk lôn langkah bak majlis taklim. Sijeuem sagai watée. Kon kajak beuet droe keunan, ka deungoe ureueng beuet. Teungku tukang kheun kitab dan tukang deungoe. Nyoe malam nyoe dari rumoh neujak keunoe, neujak bak majlis taklim, bak dakwah neujak deungoe iéleumé. Nyoe keumudian geutanyoe meunan cit tajak majlis taklim tadeungoe ilmu, baik ureueng inong atau ureueng agam. Geucatat lé malaikat lam buku gobnyan malam nyoe nyang neujak bak lôn. Roh droeneuh dalam keulompok peungajian. Nyan mi bak majlis taklim meunan cit, siminggu sigoe tajak, sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe. Tapi tajak dua goe, 2 minggu dua goe jak sijeuem-jeuem. Geutuléh lé Allah, lé malaikat lam catatan buku gobnyan. Droeneuh nyoe jeuet keu anggota peungajian. Lôn tuan jeuet keu anggota peungajian, teutuléh lam buku malaikat. Barô dua goe neujak. Buleuen ukeue isipak lé moto meuninggai. Keumudian mi neujak u blang, itak lé geulanteue meuninggai. Ho nyang neujak droeneuh buleuen ukeue ka meuninggai. Ka maté. Nyan meunyoe geutanyoe na geutuléh malam nyoe lé malaikat. Dan watée majlis taklim neujak keunan teucatat droeneuh dalam buku malaikat anggota peungajian, beudeumi Allah lôn, nyan ureueng nyang maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah sedang belajar. Bila geutanyoe maté di ateueh jalan sabilillah, ateueh jalan Allah, beukareuna Allah hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi taibadat, sedang belajar. Tapi pakon beu, padahai Tuhan geupeumudah. Nyoe rot seumayang hana peujak timanggung rot ibadat, hana meurumpok pahala, hana meurumpok syeuruga. Dok ibadat nyoe pun meurumpok syeuruga, ci peugah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, maka ureueng hana cinta keu agama karena hana rôh tapeujuang, jeuet meunan-meunan. Dan dia mudah urusan. Padahai Tuhan ka geupeumudah keudroe na jalur, dia tapeumudah lom leubeh banyak. Maka uroe jeuet kon watée buleuen puasa mi hana pai hana listrik, pai ceurongkeng pompa. Mi hana sapeue tan, habéh ureueng woe taraweh beuet. Sawoe beudôh woe, su teuka beukah, reuku agar kacrak, beuet. Mulai mugreb, mulai lheueh teuraweh sampai sawoe. Ngon babah tabeuet hana pakai mi. Jinoe meulasah ka lagak, listrik hana, mi kana. Malam puasa, hana ureueng beuet lé meulasah. Pat keudè kupi nyang pih na meusareueng ureueng ngon HP nyoe. Hana ureueng beuet, ureueng-ureueng ka maté meunyoe na beuet dua boh nyang na. Nyang pih mita desya ateueh phala gob. Tapakai mi tabeuet hana beutôi. Gob ideungoe bak rumoh jih hana beutôi beuet teungoh gasien. Meunyoe hana geujak peugah desya teuh. Oh, geujak peugah jiôh ngon rumoh sabab pakai mi nyoe beuet. Jadi bèk tamita phala ateueh desya gob, bèk lagèe ureueng beuet saleuem keu ureueng tuha. Tak ureueng deungoe deh, tak beuet saleuem assalamualaikum. Dia kana phala keu Nabi, gobnyan geuseuôt pih desya, han seuôt desya gara-gara geutanyoe. Teuma keupeue tamita phala di ateueh desya gob? Meunyoe kira-kira hana beutôi, bèk pakai mi, bèk rusak ureueng laén. Tapi mi dan sekalian, hana ada ureueng beuet di meulasah. Lôn 13 uroe-uroe nyoe barô teubiet di rumoh sakét. Lôn kurang sehat. Dua neuk ka ipasang ring bak jantong. Teungoh-teungoh gak lôn haba leumoh lé di biru. Kadang-kadang. Keujeuet nyoe keunong jantong peunyakét paleng sakral. Maté hana teuntèe teungoh tajak-jak ka maté teuh. Jadi, meudaerah sekalian, lhèe uroe baru teubiet rumoh sakét. Bak ruangan lôn Raudhah 1. Bandum peunyakét jantong, nafah aja penuh mungkak-mungkak, rata sa saboh kama peuet droe ureueng, na saboh kama dua ureueng. Jadi na padum boh kama, di kama 1 sampai kama 6 sampai kama padum ramé lah ureueng. Nyan watèe lôn kalon lé lôn umi meutuah. Na nyang ka ipasang nyoe bak idong. Na nyang ka mungkak-mungkak ka hanjeuet peugah haba lé. Kemudian kaum muslimin berbahagia, irawat lé dokto meudua uroe kan ka puléh, ka jeuet meunafah. Bandum-bandum watèe ureueng kana nafah, bambai peutama karab maté, ka lheueh rawat kana nafah. Jadi meunan trok nan, pupu ka budai. Nyoe tapeugah haba keu droeneuh mak, kon keuneuk tapeugah keu jih, tapi bak droeneuh tapeugah. Keu jih droeneuh, droeneuh haba lôn peugah nyoe tu tapeugah bak jih bacut-bacut. Nyoe lagèe ureueng talkin manyèt, tatalkin kon manyèt, bak manyèt tatalkin keu ureueng udép. Kafa bil mauta wa'idah, maté nyan pelajaran. Pelajaran keu ureueng udép. Bak ureueng maté tapeugah, meunyoe tapeugah ureueng maté, lalu hareuem ka talkin manyèt. Beutôi. Tapi kon keu manyèt, bak manyèt tapeugah keu ureueng udép. Lagèe mak peudeuh jameun taba rumoh sakét, nyoe mak droeneuh bu han ék, han leupah, neubuet maté di rumoh. Ma kaba lôn. Uba rumoh sakét, apa nama, ini 15 uroe, teuga aneuk dua, taba tu di rumoh sakét, jaroe ngon tu droeneuh. Jaroe ngon tu, sihat dua. Peugah lé mak, di lôn bah maté rumoh mantong, bèk kaba rumoh sakét. Pengertian geuh nyan, taba rumoh sakét, berarti jaroe ngon tu. Geupike ilèe, jantong ilèe baru jaroe. Peubuet rumoh sakét. Bah maté rumoh mantong. Bak paham lé jantong ilèe, jadi hana muphom. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian masuk surga. Jadi peue lôn peugah bak droeneuh mak, meunyoe meunan syurga Allah nyoe kon keu lhèe droe ureueng geubri bunoe, nyang lôn peugah bunoe kon lhèe droe ureueng. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe meunyoe maté di jalan fisabilillah, maté mi nyan hareuem syurga, hareuem nuraka, tamong syurga. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, supaya geutanyoe nyoe mi aneuk-aneuk nyoe ngat tajeuet bak pendidikan agama. Jadi nyoe ka jeuet nyan ilèe, lôn keuneuk buka ilèe masalah Muhammad bacut. Nyan, deh. Sabab nyoe Muhammad nyoe mi dan ayah sekalian, Nabi Muhammad kan gohlom taturi lé geutanyoe, lôn peuturi lé lôn malam nyoe siat, bacut. Tapi neupaham, hana neupaham han turi. Nyang pertama beuna ilmu lhèe boh. Beuna ilmu lam agama lhèe boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Meunyoe na ilmu nyoe lhèe boh, nyan dapat mengenal Muhammad. Nyang keujeuet na sidroe ureueng jipeugah bak YouTube, meunyoe jih jeuet keu peumimpin di Aceh, syariat Islam jipeugah secara kafah. Nyan meunyoe bak lôn kon babah peugah haba punggong. Kiban tapeukafah Islam di Aceh, geutanyoe mantong meuikat ngon Indonesia. Kecuali ka pisah ngon Indonesia, jeuet lagèe Sultan Iskandar Muda jameun. Indonesia jinoe hana seunang, hana sayang keu agama. Tapi beuh ka dilawan nyoe, nyoe hana peue na relasi ngon Jakarta, beuthat bangai bacut hana peue. Jakarta ko paléh ureueng, bèk ilèe ureueng bangai, ureueng carông pageue lam pungo, pulo nyang bangai. Bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa. Nyan haba ureueng tuha. Bukon lé ureueng ka jeuet nyan, awaknyan carông di Padang, atau di Padang. Politik awak Padang, kongsi boleh bagi sama leubeh keu ambo siketek. Nyan politik jih, kongsi bagi sama leubeh keu awaknyan, nyan awak Padang. Kongsi boleh bagi sama leubeh keu ambo siketek. Na kamoe nyan jeuet peugah. Teujeupiet ambo boleh di atèe peugah lé Padang. Meuseupet jih barangkaja ikheun nyan, tapi beurôh jih watèe nyan peue? Jeuet peugah. Meuseupet nyan peue jih seupet nyoe. Teukurong ambo boleh di luwa, meukurong ikheun beurôh jih di luwa. Dengan kata lain awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, telunjuk lurus kelingking beukait. Ya Pak Teungku, iji buet droe. Nyang keujeuet itanyoe i awak Padang meunyoe itamong lam WC, i atô ék, i peugah meulara. Ureueng tanyoe Aceh tai culok lam WC, i acok bèe WC ka geuatô ék. Geuteubiet na meumuang leuh. Nyoe ureueng tanyoe. Ureueng nyan badah gadah tungkat. Sabab tanyoe mi hana panyang that akai. Geutanyoe takai beu boh kreh dum bacut nyang ka jeuet tajak lé ka gli tu. Igop kon ituri lawan dan kawan, sampai kiamat donya nyan lawan tetap lawan. Cara keureuja sagai boh pulo dalam tabak. Takuak, tacok até. Tamunoe sisi tapak. Tatulak bèk leumah ri. Nyan nyoe. 1867 droe ureueng Aceh hana meuho manyét sampoe ngon singoh. Na sayang keu bansa. Geupeugah lé ureueng tuha, lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Hana teuingat gata nyan. Soe jok bu, soe bloe rukok, soe peulindong, kiban korban ureueng. Mi dan sekalian, hana masalah, tanggong jaweueb singoh deungon Allah. Akibat keududukan, kursi dan péng uroe nyoe, mat-mat boh ju hana peue. Tuwoe, bagah that tuwoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe harôh jaga jarak, tahu lawan dan kawan. Geuyue nyan lam agama, geupeuturi munafék leubeh paléh bak kafé. Meunyoe kafé, cit ka kafé, meunyoe munafék, meukupiah, meuseurban, dawai itam. Pih hana teupuji munafék. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak Umi, hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Maka jinoe lôn peugah masalah Muhammad. Nyak taturi bacut. Ilmu lhèe boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah geukheun syariat, ilmu tauhid geukheun hakikat, ilmu tasawuf geukheun makrifat. Mi, Nabi geupeulahé peumbawa syariat. Makna syariat nyang lahé bak Nabi. Bajèe Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, ibadat Nabi, haba Nabi, peurumoh Nabi, aneuk Nabi, yah Nabi, ma Nabi. Nyan bandum syariat geupeulahé bak geutanyoe. Tapi hakikat tujuan syariat lahé bak manusia, hakikat tujuan lahé, tujuan keureuja. Syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Jadi syariat keureuja, hakikat tujuan. Syariat fiqah, hakikat tauhid. Syariat bak Nabi geupeulahé. Tujuan? Lôn bi paham keudroe bayeue ilée. Mak geutanyoe rumoh jameun meurumoh manyang-manyang. Geupeugah riyeuen peuet lapan neuk tujoh neuk aneuk riyeuen. Biang geuék treuk lam rumoh nyan, peuék kayèe, peuék lam rumoh nyan. Ureueng riyeuen geupeuék. Geutanyoe tameu'en-meu'en lé ureueng meu'en abée keudroe. Mak geutanyoe, tingkat mak lôn jameun nyan mantong thôn 60-an, hana geusok luweue nyang luweue dalam, jareueng geupakè. Jareueng ureueng inong jameun tuha jameun thôn luweue, rok pih rok umpang teupông geucok. Jameun. Ureueng agam geucok silhée. Bajèe ureueng agam, luweue ureueng agam geupeugah umpang teupông. Umpang teupong geuyue cok inan. Keubeutulan keuneuk peugah inan. 40 kilo netu ipeugah, 40 kilo beureusi. 20 kilo, 20 kilo beureusi. Jadi bak buka luweue cundu raga karoh reukeu ada nyang meutipèe, reukeu mubuk nyan. Ipike lé ureueng brat abuan nyan, 20 kilo beureusi brat. Padahai ka umpang teupông, ipike lé ureueng tai dalam 20 kilo beureusi. Jadi jameun umpang teupông geupeugah nyan. Mak geutanyoe geusok rok hana geusok luweue, geuék rari nyang nyan, bèk kaya bèk ié, tanyoe tameu'en-meu'en yue ring keudroe. Geukheun lé mak keu gam. Bèk kameu'en yue ringon meurapuk geupeugah. Nyan syariat, lahé lam babah mak. Tujuan nyoe meurapuk cit neupeugah. Kheun syariat haba mak, tujuan kon meurapuk. Meunyoe keu nyan ék-ék treuk rari nyan, idong tameu'en-meu'en abée, ka tangah meunyoe roh, ka tangah watèe, deuh tutôp geurupoh nyan. Jadi geupeungeut bèk kameu'en tutôp, bèk ka duek ring gam meurapuk. Nyan syariat, hakikat gam meurapuk. Bèk ka duek yue bantai, meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat gam meuteumut. Mi, syariat tanpa hakikat hampa. Beudôh droeneuh jak ék moto u Lamlo. Nyan syariat lahé bak manusia ka ék moto. Ka ék moto, nyan lahé bak tuboh ka ék moto. Syariat ka lahé, ka deuh dua manusia droe ka ék moto, lakukan deungon jasmani syariat. Hakikat droeneuh ék moto nyang na teupeue soe tujuan. Hakikat tujuan nyang teupeue soe. Droeneuh ngon Allah meukeunét moto hana teupeue. Trok lam moto barô itanyong hon jak nyak awak, hana tuho lom nyak awak. Trok u Bernun teuh nyang keulayi nyak wak wan jak, hana kutoh lom nyak. Trok u teupi raya, u Surong Putui, peudong moto-moto nyang terakhir. Ci neupeugah nyak wak ho neujak. Hana kutoh lom nyak hai. Nyan ipeutreun lé keuneuk moto ikira pungo, ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat nyang hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Teuma kan peureulèe lôn peugah nyoe bèk susah that. Itanyoe mangat urusan nyoe tapeumudah-mudah urusan Allah. Padahai Allah ka geubri keuringanan keu geutanyoe, tapi jalan geuhnyan taseutôt. Beuet i meulasah hana lé watèe puasa. Nyan lôn ceurita bunoe masalah i rumoh sakét. Asai ka jaga bak teungeut, hana jaga teungeut, 24 jeuem HP bak jaroe. Padahai karab maté geuhnyan, pakon han geubaca Yasin, Majmuk Syarif. Hana ureueng ba meusaboh Syarif, keunoe u rumoh sakét. Nyoe ka HP, asai ka teubleuet mata ka jeuet, hana mah ka gèt, ka mulai tanyoe. Jadi geutanyoe mi uroe nyoe beuet i meulasah hana lé. I rumoh pih hana. Hana that peunteng beuet nyan nyoe, sabab tapeumudah keudroe urusan Allah deungon tapeuringan syariat. Oh ka maté mak teuh, tahé ureueng nyak beuet bak kubu mak lôn dah, apa-apa 15 juta. Igoe ijak beuet hana peue-peue, sikalan igoe ureueng beuet hana masalah, hana peue-peue, peue salah. Mi dan sekalian, watèe udép hana beuet, watèe maté geutanyoe mak ya, mak imam muka, imum lôn Quran, nyang teuh imum. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin. Yasin nyan Muhammad mi. Yasin Muhammad. Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yasin itu Muhammad. Sabab nabi laén hana sallallahu alaihi wasallam, hana alaihi salam, nyang na sallallahu bak Muhammad. Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Maka sunat baca Yasin setiap malam Jumat. Tabaca Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah Quran. Maka geukheun Yasin até Al-Quran. Maka hana beuet Yasin. Até ka maté di rumoh pih hana beuet. Até ka maté jok péng jak beuet bak kubu mak lôn. Silakan meunyoe na péng peuupah hana masalah, tapi ingat, ék nyoe lagèe nyan. Ipeugah lom lé ureueng deungoe, nyan seulama na ureueng beuet, hana geukeue lé malaikat. Ipike malaikat geuh Iblih nyang jajak keunan deungon Iblih. Meunan cit ibadat, até udép han tapeubuet, até ka maté cok breueh jok ureueng, jok tuan aku. Asai-asai ilmu silakan. Meunyoe jeuet lagèe nyan mandum ureueng jijok breueh. Maka bèk tapeuringan syariat, dosa tu. Nyoe miseue ureueng beungèh keu lôn, bèk beungèh droe keu lôn. Peubuet ju ilôn hana peubuet. Ureueng peubuet ju hana masalah, meurok ileumèe kalau peugah bunoe. Teuma meunyoe beuet tapeuupah, seumayang tapeuupah, dupu tapeuupah, dia peubuet teuma tapeupiah boh keudroe. Nyang keujeuet mi lôn peugah meringan-ringankan syariat. Jadi hana tateupeue Muhammad nyoe membawa syariat. Nak talakukan lé geutanyoe tapi tujuan hakikat. Nyang keujeuet Nabi hana taturi, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi." Meuhan neupreh, "Ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi duduek nyoe bak ulèe titi duduek. Mak ulèe titi geupreh Nabi. Dia jak-jak rot sabai jih bandum ureueng tamong ulèe titi nyan saboh sagai titi nyan. Kafé droe dudoe rot nan jak, nyang rhot-rhot laju lam neuraka geupeugah hana leupah beuladi. Nyan pih meunyoe hakikat siratal mustaqim kon nyan cit. 3000 thon taék, 3000 thon tajak, 3000 thon tatreun, 3000 tajak, 3000 taék, 3000 tatreun. 10.000 thon baru trok bak syeuruga. Fiqah, tauhid, tasawuf. Lhèe boh. Meunyoe tanyoe lhèe boh hana trok geunan, siklik-siklik ka leupah. Kaum muslimin yang berbahagia, Nabi geuduek bak ulèe titi geupreh geutanyoe. Ureueng mandum rot na lintah, geutanyoe nyang peugah nyan dan udép, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi," meuhan neupreh, "Ya Muhammad, neubri syafaat." kemudian hari geupreh Nabi geuduek bak ulèe titi preh nyoe. Itu udah jak-jak jaroe keu, tapi awak minta seudeukah. Bak ulèe titi geupreh, ramé that ureueng inan. Kata pikirnya awak minta seudeukah, dia aduh dah perlu. Mereka Nabi ka dipreh. Teuma geupeugah lé ureueng hana taeu Nabi kiban tadi, nyoe keuhinoe salah. Maka watèe na dakwah mulod, ileumèe nyang peureulèe peugah bak ureueng, kon nyang peugah Nabi gasien. Nyoe meu'ah lôn peugah. Akibat hana kenal dengan Muhammad sehingga hana sayang teuh. Nyoe Islam uroe nyoe bèk neupiké göt, sedang tidak baik-baik saja Islam. Bak mata Allah dua boh nanggroe teuk nyang mulia, mak. Nyang peutama Brunei Darussalam, nyang keudua Aceh. Aceh nanggroe, nanggroe Aceh Darussalam cit geupeugah. Darussalam nanggroe sejahtera. Brunei saboh kon Beureunon, Brunei, Brunei Darussalam. Jadi pikir Beureunon, di nyoe Aceh dan Beureunon. Jadi dua boh teuk nyang mulia nanggroe bak mata Allah. Laén bandum ka jeuet keu kafé laknat banmandum. Mi dan ayah sekalian, pakon lôn peugah meunan, nyoe kon ureueng nyang neupeugah teungku beuh, nanggroe. Ureueng saban cit. Igob na i Medina, di Aceh pih leubeh ureueng Medina. Udah kira keu ureueng, nyan tapeugah nanggroe bunoe, ureueng hana teujamin lé geutanyoe. Mi, sabab Aceh na terikat dengan undang-undang perjanjian Ikrar Lampes 1953, istimewa beragama. Maka hana tamong meureukapu keunoe. Aceh hana teumpat meuzina. Aceh hana teumpat jieb minuman keras. Aceh hana diskotik dan sebagainya jih. Brunei hana, nanggroe laén di mana negara tempat meulonte na, tempat minuman keras na, tempat berdansa na, tempat telanjang na, dumpeue na. Seluruh donya. Uroe jih geupeugah lé nèk geutanyoe di Arab hana asèe geupeugah. Geupeugah lé nèk keu jameun di Arab hana asèe. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asèe. Teuma meunyoe raja ka jeuet keu asèe, rakyat jih han jeuet keu bui jih neupeugah. Nyoe raja Arab nyoe ka jeuet keu asèe, pakon lôn peugah meunan? Droeneuh mak nyoe wawasan lôn peugah bacut. Nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja. Uroe jih kon awak Timur Tengah ijak meuzina keunoe u Jakarta, u Puncak Bogor, u Jawa Barat ijak. Sithon tiga awaknyan jak keunan. Trok keunan ka na dara barô, ka na ureueng peunikah, ka na keuchik, ka na kadi, ka na wali keunan. Dara barô aneuk gob, wali pih kon jih. Meukayi saksi aju. Awaknyan ikheun watèe kawin nikah, kawin kontrak, nikah mut'ah. Jadi, ijak meuzina sithon tiga awak Timur Tengah mamandum keunan. Kon mamandum hideh ureueng nyang jak meuzina. Keunan, keunan ijak mandum. Uroe nyoe hana payah jak lé keunoe awaknyan. Nyoe uroe nyoe. Aneuk Raja Salman, putra mahkota, uroe nyoe di Arab ka ipeugöt teumpat meuzina. Nyoe ureueng Aceh geujak keudeh jak meuzina, jak hana payah bak inong, na inong keudeh. Nyan teumpat tari teulanjang ka ipeugöt. Teumpat lahé Tuan Khadijah ka ipeugöt WC. Rumoh lahé teumpat Tuan Khadijah, rumoh lahé Nabi Muhammad ka ipeugöt hotel. Situs-situs Islam ka abéh dibongkar banmandum, 2030 nyoe Arab Saudi beujeuet keu Eropah baru, bebas sebebas-bebasnya. Ma meunyoe di Arab ka meunan, pat lom nanggroe laén nyang göt, neupeugah that. Nyang keujeuet bak Allah nyang göt nyoe teuk saboh treuk ngon Darussalam, ngon Brunei Darussalam. Maka ka peureulèe tapeurtahankan seubeuna jih. Sabab mi dan sekalian, lôn peugah bak droeneuh, nyoe jinoe Yahudi telah berjalan, atra nyang geupeugah lé Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah pernyataan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe Nabi Tuhan tukang peugah. Yahudi pih Yahudi Tuhan, agama pih agama Tuhan. Man keupeue Tuhan geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama? Keupeue reuloh agama? Meuhana reuloh agama, hana beutôi Tuhan. Mesti hana Yahudi reuloh agama. Nyang ka geupeugah lam Quran Tuhan pun takui dia. Oh, Quran Tuhan, hana ko. Jadi maka geupeugah Yahudi lé Allah untuk reuloh agama, ngon peubeutôi haba geuhnyan. Ngaji tabaca sadaqallahul azim. Maha benar Allah ka nyata. Watèe ka nyata uroe nyoe atra Tuhan peugah, Peue harôh tapeubuet lé geutanyoe? Tuhan geupeuingat geutanyoe mak ngon ayat nyang laén, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe ka lheueh geupeuingat, tapi na cit ka. Ka siap dia. Tetapi ngon aneuk hana, até maté teuka nyoe. Berlaku udeb setelah maté. Nyang keujeuet mi dan sekalian, uroe nyoe Yahudi dua boh sayeuep. Nyoe seluruh donya ka ipeurja, bèk pike Indonesia mantong, Indonesia hai jeuet beurangkaho, sabab ramé ureueng Islam. Jadi Indonesia tugaih jih jipeupake di dalam nanggroe Indonesia, Islam ngon Islam jipeupo. Meunyoe awaknyan hai lé Islam sabab teuga di Indonesia. Maka barosa jibeudôh Menteri Asèe, Menteri Agama, nyang jipeugah ureueng bang, ureueng suara asèe, keuneuk jipeugah ureueng nyan. Barosa ka jiundang lom lé bu nyan ulama Katolik. Mi dan sekalian, Yesus Kristus nyan pendeta Katolik, ulama terbesar di dunia. Jih jiusul keu Indonesia, pemerintah Indonesia harôh geupeugöt undang-undang LGBT. Usulan jih di Indonesia geupeugöt lé pemerintah undang-undang LGBT. Thôn nyang ka lheueh ijak perwakilan LGBT keu Indonesia dari Amerika. Neuteupeue LGBT droe-droe nyoe mak? Hana. Dua uroe teuk Indonesia nyoe jeuet meukawen inong ngon inong. Jeuet meunikah agam ngon agam. Akan dipeugöt. Limong boh partai politik di parlemen sudah masuk. Di Indonesia nyoe na partai politik limong boh nyang setuju peugöt undang-undang LGBT. Nyoe ka abéh nyan awak lé, peue lé nyoe. Peue tapeugah nyoe, haba lucu tapeugah ngon teukieng, ngon bini, ngon gem, peue rai. Peue tameulagu-lagu, keurah bèk tapeugah haba nyang beutôi keu aneuk nyoe kiban. Sabab lôn mi meunoe lôn peugah, jameun ka lôn hana lôn peugah haba laén. Lôn peugah nyang na, maka lôn masa Soeharto idrop ipok. Wah nyang na lôn peugah, hanjeuet lôn peugah nyang hana-hana. Oh, tapeugah bak ureueng peureuséh lagèe taduek geunteuek bak pungo leumo. Padahai peureulèe nyang tapeugah nyoe keu aneuk teuteungoh bèk jikoh takue di sabu-sabu jinoe neupreh dua ratus nyoe, aneuk jikoh takue droe di mandum ilakèe pèng. Di Jakarta, di Medan ka meusipak asai jipoh mai cok pèng ngon sabu-sabu. Peue neupiké hana sabu-sabu di Aceh? Di Samalanga leupah raya pesantren, pèng sabu-sabu lam warong kupi, nyang kiban. Ya peugah lé ureueng mai Samalanga ubé raya pesantren, na sabu-sabu cit na. Meunyoe lagèe nyan neupeugah di Abu Lahab kan di Arab lahé. Bak droe nyoe. Ma Abu Lahab idéh lahé bak lahé Nabi Muhammad, Abu Lahab nyan. Mampu dia peugah Samalanga sabu-sabu. Jadi hana meucé sabu-sabu nyan ni. Rata sagoe itamong ngon u Aceh gohlom merajalela ka, mantong na, mantong na ada, mantong ikeu ma, neupreh dua ratus. Nyan memang hana galak ni agama neupreh. Koh takue lôn saboh-saboh icok pèng, icok pèng lôn sabu-sabu. Hai peugah dah sabu-sabu mi. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Nyai Samalanga ka lôn kupi wak pèng, dan lôn manjeuet teuka sabu-sabu peugah jeuet. Maka ayo. Idrop lé polisi, bah idrop. Idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam penjara. Óh trok lam penjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Nyai kirém péng keu ma inong peurumoh miliar-miliar, ureueng lam penjara. Sabu-sabu, ruki sabu-sabu. Mi dan sekalian, ipeugah lé Cina, meunyoe asai mantong pajoh ék, Indonesia nyoe urusan mantong mangat keucuali asai ka glak ék. Oh, jinoe hai tueng péng, oke, bah hai tueng péng, cit mita péng. Hana cara, hana keunong cara hai tueng. Tabeudôh tamè neugara tu lam lôn, tok keudeh imak bak punggong lé aneuk agam. Ada hai tatrom, tatrom. Padahai bak punggong imak ku beungèh, pun na keunong punggong meulapék ngon luweue nyang bak imak keudeh anjing. Beungèh di yak malangkawa ureueng hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe, tayue le aneuk dua jih di malam. Hana tueng péng hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, bagi-bagi dua ngon awaknyan, awaknyan peureulèe péng. Meureutôh droe polisi ka ipecat gara-gara sabu-sabu. Teddy Minahasa dua nyan bintang Kapolda Jawa Barat ipecat gara-gara sabu-sabu. Hakim barô idrop malam barô hakim. Awak agam aneuk DPR, aneuk DPR rayeuk di Jakarta, DPR aneuk ureueng besar di Jakarta. Igiléng cewek, ipoh cewek sampai maté, igiléng lam moto. Iponis lé hakim, Bebas. Hana terbukti dia bersalah. Pakon? Ibi péng 5 miliar. Nyang peugah droe lah hakim, hakim waki Tuhan, waki bui. Keunan peugah laén waki Tuhan, ya, Tuhan maaf. Nyang keujeuet, neukalon. Limong droe ureueng, polisi, jaksa, hakim, penjara, pengacara. Nyoe limong droe gét, barô gét. Nyan iboh nan pengacara. Salah baca. P E N G, peng. Ukeue peugét acara, peng acara. Meunyoe na peng na acara. Nyang salah baca, kita baca hakim. Pane hakim kita baca? H A K, hak. Ikeue peugét I N, haim tu. Nah, hanjeuet dak meudawa nyan. Tu itu boleh lé belatun, bagi belatun akan tenang jauh lain. Dak meudawa kena haim tu. Ata iboh nan jih sesuai KUHP. Kasih uang habis perkara. Ka ngon péng urusan nyoe. Meunyoe beutôi gasien, tak meudawa ngon ureueng kaya. Beutah beuji salah, jih hana salah. Péng. Nyang keujeuet mi cocok ngon ka iboh. Iboh nan kepala desa. Ubena desa lagèe boh nyang kaya ulèe. Meunyoe beutôi, peubuet, meuhana beutôi lé kepala desa lôn. Ka kepala dosa, ubena dosa, awak pakai ilmu. Ai lôn rubut, ipeugah tokoh masyarakat, dia ka cukup bapak, ipeugah. Tokoh masyarakat, tokoh bahasa Indonesia, peungeut bahasa Aceh, tukang peungeut masyarakat. Meuhana beutôi ibu. Maka cocok iboh nan. Jadi sesuai ureueng boh nan nyoe, geuboh nan keudè-keudè beureunoe di lagèe Padang Tiji geupeugah peuka ureueng lata. Ilôn nyang pok keu jeuet keu Padang Tiji. Meunoe teungku ipeugah, na nyang meukat leumo keunoe jameun-jameun ureueng jih ka geutepak bak leumo, bak padang nyang meukat leumo keunan. Leumo bak padang hana lagoe ka seupôt, yue tarek yue puwoe, tarek bak ningée keu padang jak u likot. Keu lewat padang tarek lam bak kareh. Tarek bak kareh bak padang tarek beuteuga. Di aneuk hanjeuet bak padang, tarek lam bak kareh, bak padang. Itiek taloe-taloe demi keu, hari ko ya trang bak kareh leumo. Ibu dah leumo, itrong-trong padang, meutijing di keudeh, ibu nan padang tijing padang jipak leumo. Aleh nyoe meunan, wallahu alam, ilôn peugah-peugah. Jadi, kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, lôn peugah bak droeneuh, Aceh dua boh teuk nyang gét. Jadi, Yahudi uroe nyoe ka jiteueng sayeuep bak dua boh. Indonesia hai jeuet karat karena ramé ureueng Islam, maka dihadu di dalam dipeuleueh Islam-Islam. Diundang ulama Vatikan, ulama Katolik, pendeta Katolik terbesar di dunia, yang undang menteri asai, menteri agama. Nyang menteri agama nyan dipecat menteri agama Fachrurrazi lé Jokowi. Iboh menteri nyan, menteri Yahudi nyan. Yahudi, Jokowi pakat dipecat menteri agama, menteri Fachrurrazi ureueng Padang. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, sikula di Banda Aceh, tamong teuntra di Aceh, jeuet keu panglima juga di Banda Aceh. Jadi, dipakai lé Jokowi keu menteri agama. Watèe neububar FPI, Front Pembela Islam nyang po Habibie, Itham lé Menteri Agama Fachrurrazi, bèk tareuleuh nyan. Bèk tacabot surat izin, tabina mantong. Hai deungoe Jokowi, ipecat jih, ipakai Menteri Yahudi. Nyoe jih ngon Yahudi meunoe, abang jih ketua PBNU, ngon Yahudi surong po ijak keudeh, Presiden Israel. Ureueng nyan yue jak anggota limong droe ketua PBNU ijak keudeh. Terbongkar rahasia, ipeugah ijak keudroe. Ineuk cetak kader ulama di dalam Masjid Istiqlal, narasumber Yahudi pakai. Nyan diba, diba kata. Nyang keujeuet ni Masjid Istiqlal nyoe jantong hati umat Islam. Diundang asèe nyan baroesa keunoe disambut dengan pengajian Al-Quran di dalam masjid. Hana soe berbicara meusidroe. Padahai gereja katedral nyan leubeh toe ngon masjid nyan, pakon hana keunan disambut asèe nyan keupeue lam masjid. Jihina umat Islam uroe nyoe. Kaum muslimin berbahagia, ibeudôh imam besar, icôm jaroe, com keuneng, mita beurkah. Padahai kafé asèe nyan hana lé beurkah bak jih, kon Abu Kuta Krueng nyan. Nyan ban jipeulaku. Ibeudôh Menteri P&K Ahmadi A. Karim nyang ipeugah lé jih 2026 singoh bèk na lé kurikulum agama di sekolah. Ibèe aneuk bak lahé, ya cok beurkah. Ini wajar Kristen. Kenapa orang Islam tinggal diam? Ci peugah. Onyém ketua BPIP, Badan Ideologi Pembicaraan Pancasila. Jih rektor Universitas Islam di Jakarta. Kemudian ipeudong pesantren, dibina tarekat, ureueng jauh cukup mengerti dengan agama. Dipakai lé Jokowi untuk BPIP, pakai. Yang pertama, dia berani mengatakan tidak boleh pakai jilbab waktu perbatasan Sang Merah Putih. Yang kedua, jikheun musuh negara agama. Ureueng-ureueng Islam rot jihadu sesama sama Islam. Nyoe watèe peugah ureueng bang suara asèe bèk kon pike hana beungèh ureueng di Aceh. Di Aceh, di Aceh pane teuma, di Aceh ya pada peugah bunoe cit. Tapi keudroe-droe. Ureueng Aceh nyang kilo hai leumbô, hai leumbô yum nyang kenyang. Ngon sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyoe watèe gempa Pidie Jaya ureueng nyan jak moto ureueng rumoh lôn, pat jai moto. Keuneuk teupèh Honda ngon moto ipi cro. Lé awak Honda. Amé Honda ulok-ulok, hana keutri awak kamoe, hana keutri kamoe awak kah. Mé Honda ulok-ulok, hana keutri kamoe awak kah. Peue basa ipaké? Meunyoe lahé bak ma jih agam, ngon awak nyan pakah hai meuleu barokon keupui plueng cit peugah. Sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyang keujeuet keudroe ureueng Aceh le that ureueng kalon peuleumah cat, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah cat, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk kamoe lé bireumah teulah igoe. Woe bapak iki ilée ipoh lôn apa? Soe poh kah ci peugah. Lôn adoe ayah piah poh yatim soe peugah ci poh. Ci peugah soe poh, ci peugah soe poh. Ilôn ipoh lôn apa? Ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keuneuk jieb darah bak ayah poh aneuk nyan, soe poh ci peugah. Ilée tanpa kulét bireumah apa? Oh, nyan salah droe keuh. Su-su haloh watèe trok bak nyan. Nyan sifeuet ureueng Aceh kalon meunyoe kon. Nyang sabe keudroe-droe ugoh keudeh lagèe ka, lagèe asèe deuk. Tengok kok kan deuk. Pakon han sabe keudroe-droe tameujroh-jroh. Maka Jakarta uroe jih yo keu Aceh pajan masa watèe beusatu rakyat ngon GAM. Aceh beusatu rakyat ngon GAM. Gèt bosoh teukeujot Jakarta. Uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat bicah 20. Ukiek bungong dah mantong Aceh. Pakon han tasadari nyang bèk talét tageureutak-geureutak ureueng gampông. Bèk beungèh watèe lôn peugah. Mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe bèk lé cara-cara nyoe, sabe keudroe-droe tameujroh-jroh, kiban cara. Bijaksana deungon cara keureuja. Bèk sampai beungèh ureueng keu geutanyoe. Nyoe gara-gara beungèh ureueng lôn maka lôn tarasa. Ayo bandum meugeutah, bandum keunong droe. Malah ada ureueng kan dia ureueng Aceh, paléh akai. Baleuh damé ureueng nyan geuduek meujaga peugah, "Ikei, 32 thon konflik Aceh. Bèk ilèe keunong paleuet, maka tempe nyang laén peurintah." Nyan rata-rata keudè kupi nyang beuberian. Jangankan keunong paleuet, ikei 32 thon konflik ka tempe nyang laén peurintah. Bangga. Hana trép kemudian itu nyoe ban Aceh. Ijak u gampông. Lheueh Pak Keuchik masyarakat Aceh, maka datang ureueng nyang gobrang kopi, itu Bapak Keuchik lewat agama Aceh. Ibi pengumuman lagi sih. Nyang dalam mugreb nyang ka trok meulasah. Ikeue keuchik geuduek geutarek ju palue nyan hai Pak Keuchik ikei. Keunong ipeutu awaknyan meutai itam. Nyang baroesa meuKTP nyan peurintah. Mbai lé bi seudeukah bacut ka awak nyang dapat. Ka cukôp paléh. Watèe karu nyan hana, lahé thôn 90. Thôn 95 lahé, 2006, 2006 ka jeuet keu GAM, ka jeuet panglima sagoe. Nyoe kebanyakan terjadi di Aceh. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, bèk lé lagèe nyan geutanyoe. Beudroe, tanyoe cit peula di Jakarta. Beuneupatéh lôn. Seandainya hana peula Jakarta, entah ngon mantong susah keu ureueng Aceh. Nyoe ka éh jangkau bandum. Ka éh jangkau. Bèk ilèe ureueng gampông, awak nyoe keudroe-droe ka abéh peugah. Ni retak-retak ureueng gampông kan. Tanyoe bèk tapaké ngon aneuk, ngon peurumoh di keu aneuk. Hana yo itu tanyoe. Nyang meunan cit nyoe tameukat gob tapeubèe, kiban MK nyan jipeugah, keu nyan mabök keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia nyoe hawa Jakarta lagèe nyoe. Kaum mak dan sekalian, meunyoe meunan hai mak keumbali lôn peugah. Jadi, inoe ka hana lé nanggroe nyang gèt keucuali Aceh. Jadi, sayeuep Yahudi dua boh itu. Saboh reuuneun Amerika, tugaih jih peuanco moral generasi. Nyoe generasi muda nyoe jipeureuloh, droeneuh hana kira. Droeneuh ngon lôn peue kira, waroe teuk ka maté. Ya, nyoe aneuk nyoe nyang teungoh jireuloh moral lom. Nyoe salah saboh contoh nyang cukup cepat terjadi, kan? Nyoe HP kamera. Nyoe lah HP nyoe mak dumpeue na. Peue hawa na cok bui, leumo, keubeue, kota dan cok dumpeue na. Geutanyoe i rumoh diah cok dua lôb lam kuning. Jangan ngon pun pakai kuning di mata Jepang. Dan keu bèk deuh nyan bak aneuk limong boh aneuk dara i rumoh. Kan tapakai kuning bacut bèk meurita ata nyan ka meunan takheun bak ureueng. Padahai meunyoe aneuk dara nyoe na ipakai HP nyoe, 24 jeuem iyue atra ayah lam HP nyoe. Hai kon atra ayah jih atra gob, ma atra gob mantong bang atra ayah jih, buet atra gob tu meucabeueng jaga beutôi, atra ayah jih bulat meudeh di beulakang. Nyoe. Nyoe peue hana HP cuba. Awak nyan taéh lam kama, tapeumaté lampu, taéh ngon ma, jih sagoe jih éh HP nyoe bak jaroe. Inonton peue nyang ma ipeubuet, memang kana drama inonton tahu laén, mangka saban cit ngon buet ma jih. Beda-beda tipis ata nyan, pane na jalan lengkap. Nyoe coba. Maka uroe nyoe mi dan sekalian asoe syurga terjadi persoalan di mana-mana, di pesantren, di sekolah, di mana-mana terjadi. Nyoe penyebab. Nyoe salah saboh contoh lé lôn peugah. Tugas Amerika peurusak moral generasi. Nyoe hana lôn peugah habéh, panyang that cerita, hana lôn peugah keu Nabi. Blah wie Cina, sayeuep blah wie. Amerika urusan moral, Cina urusan ekonomi. Nyoe Indonesia, Cina ka Indonesia mantong, donya ka ikuasai ekonomi lé Cina. Nyan di beuleukot pemerintah Indonesia sembilan naga, sikureueng boh Cina kaya di Indonesia. Jadi, uroe nyoe ekonomi Indonesia trok bak manok keumarom jih tukang atur harga. Nyan PKI. Kalimantan Barat 80% inoe jih Cina, polisi Cina, tentara Cina, bupati, wali kota Cina. Nyoe masalah IKN ipinah ibu kota, nyan jipeugah singoh jih tinggai inan. Nyan ubak ipinah jak IKN keunan ujak ibu kota negara u Kalimantan, Jakarta kosong. Oma kosong Jakarta, apartemen, gedung semuanya Cina bloe. Jinoe laôt ka beda Cina duek. Mi dan sekalian, Cina luwa ipeutamong laju dalam, Cina kerja pada dia dilatih latihan militer. Kaum muslimin berbahagia, dipecat tentara Ruslan Buton gara-gara idrop Cina. Watée nyan, watée Covid. Peugah hana peutamong ini, Cina itu laju berdoh-doh keunan lam kapai. Bahasa Inggris lagi, bahasa Indonesia tidak bisa. Jadi bandum ipeutamong Cina. Ekonomi lam jaroe jih, maka ipeugét peureté baroesa saboh, Hary Tanoe, ketua jih soe, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batée Iliek, Teungku Saini Teungku Batée. Nyoe hana teunoh pike manusia, perlepet. Kaum muslimin berbahagia, peureté Hary Tanoe, nyan jih Cina. Meunyoe meunang jih iteumé bak parlemen, Cina di dalam akan calon droe keu presiden 2020. Meunyoe jih calon presiden meunang, pakon meunang, ureueng péng, hai péng meuhabur negara awak. Péng meunurun. Jadi kaum muslimin berbahagia, ekonomi bagian jih uroe nyoe, Cina. Iya tu, ci kalon ekonomi kiban cara udeb nyoe, ci peugah sa. Ci eu cara udeb manusia kiban uroe nyoe. 2025, nyoe meuh 5 juta ka seumayang nyoe. 2025 singoh listrik ék, LPG naik, minyeuk ék, jiék segala barang. Uroe nyoe bugureng mantong 10, 12 ribèe. 2005 singoh anggaran bugureng 18 ngon 20. Iék segala barang. Ekonomi siteungoh maté jinoe ureueng. Leubeh-leubeh di Aceh. Bèk beungéh lôn peugah gasa haba nyoe. Ekonomi ureueng Aceh ka lagèe ureueng meugilah boh. Ureueng meugilah boh, tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Ka meunan ureueng meugilah boh. Nyang keumeunan ekonomi ureueng Aceh. Hana patéh lôn peugah. Panen capli nyang pat di kulét 4.000 hana lagoe sikilo. Watèe panen, até hana lé capli 30 sikilo. Panen boh tomat baroesa nyan bak pajak sigi 600 hana lagoe sikilo. Até hana lé ka 12.000, ka 8.000 sikilo. Panen bawang nyang pat simpang lhèe, ngon grong-grong, asai ka panen ka 6.000 sikilo bawang. Asai ka na barang di Aceh hana meuhai ba, até hana meuhai. Ka nyoe lé ka lôn meugilah boh. Nyoe lôn peugah ilèe bèk, bèk tapeugah. Nyoe donya ka bèk rila ekonomi. Utang Jakarta uroe nyoe, oh takue. Utang Indonesia, kon Jakarta, droe-droe lôn-lôn. Oh takue utang, 8.070 triliun. Kaum muslimin berbahagia, menteri peugah lé Prabowo, uroe nyan 34, jinoe 108 droe menteri. Saboh moto menteri, 2,9 M harga jih. Bayangkan keudroe. Meuhana ipeuék barang kali nyoe, utang hana ngon tôb. Utang nyoe payah tôb sithon 800 triliun untuk pokok, 500 triliun untuk bunga. Nyan meunyoe hana ipeuék barang, payah mutang péng laén. Tôb, jadi nyoe ka abéh mutang. Nyang hana ék peugah lé Jokowi, 14 um zaujan global. Pai tutup urna kan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, ekonomi lam jaroe Cina uroe nyoe. Watée piléh presiden barosa, ipeugah lé Anies, "Kalau saya terpilih menjadi presiden, saya gratiskan pendidikan sekolah." Pre, cukup pre, pre biaya sekolah. Meunyoe Anies jeuet keu presiden. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya terpilih presiden, gratis makan siang," gitu. Geupiléh keu jih lé ureuëng nyang deukok ekonomi ka reudah. Jadi kan beunang Prabowo, nyan ibu lé Prabowo, bak iya that keudeuk. Pendidikan hana, bangai, ekonomi ka ancô. Peusikula han ék lé aneuk, ureuëng ka reudah ekonomi, ka bangai. PKI akan jitamong lom keu Indonesia. Nyan teungoh jikuasai lé jih. Bèk piké pakriban. Ka bangga inoe PKI, ka ipeugah saya jadi anak PKI. Saya bangga jadi anak PKI. Ka, makanya tugas Cina di Indonesia, saboh sayap. Sayeuep rot uneuen, tugas Amerika. Menghancurkan moral generasi dengan tidak langsung dikalon keudroe meunyoe kon. Inoe geupeugah lé Allah Taala, uroe untuk istirahat, malam untuk, uroe malam untuk istirahat, uroe untuk kerja. Sehingga bengke Honda teuhah uroe, barokon jinoe teuhah malam untuk bengke Honda. Koh ôk barokon watée uroe, jinoe malam jak koh ôk. Meu-ueh barokon watée uroe, jinoe malam meu-ueh. Koh padé barokon uroe, jinoe malam koh padé. Ureuëng watée malam meujaga keureuja, óh uroe, nyan poh 3 malam, poh 4 beungoh rata-rata kafe peunoh meuantri Honda mantong. Hana woe rumoh nyan. Poh 4 beungoh sigoe woe. Ban trok woe rumoh, kalon peurumoh ka tiji keudeh sagoe jih ka meukuyen. Aneuk ka teungoh sagoe jih nyan di peurumoh meunyoe geupeutô na lapan-lapan geuh ka ngieng. Apa geubeudôh nyan, ya, ya laén ju keudroe. Singoh beungoh leupah nyan jak sikula, baru geukeureuja ka malam. Nyan, buet uroe ka geupeubuet malam, buet malam geukeureuja watée uroe. Nyoe, nyoe keureuja nyoe watée nyoe. Ka geubalek-balek sebenarnya. Nyoe peutanda mi hana lé harapan teupeu. Mita, pajoh, toh, maneuh, limong peukara bak binatang. Bak geutanyoe lagée nyan cit uroe nyoe, mita, pajoh, toh, maneuh. Meunyoe na taibadat leubeh, hana ka hana. Nyang keujeuet geupeugah geutanyoe hewan naték, binatang, tapi na akal. Kon saban awak jih. Mi dan ayah sekalian, maka lôn peugah bak droeneuh, pakon lôn peusan-peusan beukali-kali bék neuwoe di Abi Dakwah, geulok Abi Dakwah. Sabab lôn peugah masalah Aceh beu ngon agama. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surah Waqiah, payah kirém Fatihah nyang tiga trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir jadi Al-Fatihah. Geupeugah sinan, Aceh nyoe akan jatuh kembali di dalam tangan ulama. Nanggroe Aceh akan geumat lé ulama. Nyang keujeuet nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mi. Nanggroe dua boh treuk nyang mulia bak Allah. Maka tacoklah uswah hasanah bak Muhammad cara kerja. Muhammad hana taturi, hana tabeuet. Sabab gah hana taeu, hana taturi. Meunyoe neupeugah taeu taturi, lôn lahé bak ma lôn buta, watée rot neuculok capli lam babah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta hana taeu capli, hana taeu capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, beumaté teuh hana takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan di dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul qiyam, beubina beusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sam'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeut Tuhan, Qadirun, Muridun, Alimun, Hayyun, Wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeut Tuhan terkandung di dalam jih. Mustahil 20, harôh saboh jeuet 21. Tasamong bak asyhadu anna Rasulullah, peuet boh sifeut Nabi. Wajéb mustahil peuet boh jeuet lapan, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Geupeusapat dua, geukheun iktikeuet 50 atau aqaidul iman. Nyan keuh inan jiteubiet geupeugah kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah taturi, Nabi Muhammad gohlom taturi. Ci neukira tingkat mana bodoh nyang terhadap Islam. Nabi pun gohlom taturi. Nyang keujeuet watèe lôn ajak Umi nyoe kon tujuan lôn keu laén. Sijeuem neuduek lam majlis taklim, saban lagèe ibadat sunat 1000 thôn. Maté teusingoh beungoh. Nyan ureueng keu kiamat teuingat geutanyoe. Ka imuprang lé Palestina, ka ipoh lé Israel, keuneuk kiamat donya. Ka beureutoh gunong 12 keuneuk kiamat donya. Ujeuen hana itoh ka teucat ka sithon, nyan keu tanda keuneuk kiamat donya. Keu kiamat donya teuingat geuh, keu maté limong mana geupike. Lôn tanyong bak droeneuh, soe awai kiamat ngon maté, na cit peugah. Awai kiamat, awai maté, cit peugah. Awai maté mah peue jeuet keu maté, na teuingat keu kiamat teuingat. Putra kan peusen. Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah azeub kubu diisi kafé ureueng maksiet nyan tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gulana bintang meuhambo, langét meuguncang bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkai kala bak watèe nyan, langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ardh, setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa surah mali suri, geupeugah saboh surneh ihda asyrata dairatan. Geujok bak malaikat yue sangkai kala kiamat. Hana payah neupike lé droeneuh. Nyang neupike keu maté, meunan maté, meunan geuboh lam kafan, geuculok lam kubu. Nyan kon alam kubu nyang geusak droeneuh nyan kon. Nyang geusak droeneuh nyan kon alam kubu, nyan kuburan, geutanom bèk hék bak jauh lé abée. Nyang alam kon inan. Nyan cit keukoh nyoe tuliong tinggai, hana sapeue tinggai dalam nyan. Bèk geupike lé ureueng keunan, nyan keunan teumpat simpanan bèk jak pajoh lé binatang buas, bèk hék. Nyang alam barzakh, alam kubur ka inan, dan nyang hana maté. Pindah teumpat. Mi dan sekalian, ya ayyuhalladzi, geupeugah geutanyoe hana maté, karena geutanyoe pindah teumpat dari sulbiyah geupindah keu rahim ma, dari rahim ma geupeugah geupindah u alam donya, alam donya pindah u alam mahsyar, alam baka, alam kubur, alam barzakh, alam barzakh u alam mahsyar, alam mahsyar alam baka, geupindah teumpat. Mi dan sekalian asoe syurga, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Hana kapike lé kah kheun Tuhan, kiban geupeugah kah, geupeuudeb kah. Summa yumitukum, geupeumaté kah dudoe. Kemudian, summa yuhyikum, geupeuudeb lom. Summa ilaihi turja'un, geuwoe keudeh di hadapan Tuhan. Nyan kiban cara. Mi dan sekalian, watèe saat geublang-blang pada masa singoh geukumpol lé malaikat, sijingkai mata uroe di ateueh dhoe ateueh talah. Nyan hana lagot bodyguard inan, hana lagot penjilat inan, pengawal hana lagot. Oh takue reuôh ka meulangue-langue sijingkai mata uroe di ateueh dhoe ateueh. Tho trok keunan. Hana laén syufaat Nabi Muhammad. Deungon syufaat Nabi, rahmat tateumeung, rahmat dalam dan pada masa. Maka peue kheun Nabi bak hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syufaat di yaumil qiyamah singoh. Uroe nyoe jipeugah ureueng seumat, khauri maulud bid'ah, ini dan itu. Siapa ingat lahé Nabi kiban muphom. Sedangkan Abu Lahab mantong geusambot keulahiran Nabi, geupeumeurdeka saboh lamiet, seunang deungon lahé Nabi. Nyan Abu Lahab geupeumeurdeka lamiet, geusambot keulahiran lahé Nabi, gobnyan hana azeub kubu setiap malam Senin. Nyan Abu Lahab pulang meudai. Nyang keujeuet ni lôn peugah, mari lôn peukeunal Muhammad. Muhammad ayah keu Abdullah. Geuboh nan Abdullah pakon han piléh Abu Lahab mantong ayah Nabi. Atau geuboh Hamzah, Abu Lahab kafé. Cok Hamzah mantong nyang Islam. Pakon geupiléh lé Tuhan Gusti Allah, Gusti Abdullah. Ma geupeuminang cit, ibeudôh Fatimah jak pinang Abdullah, ureueng kaya, ureueng malém lom. Fatimah Syam. Pakon geutulak lé Abdul Muthalib? Pakon harôh geucok Aminah keu ma? Pakon nyang geujok lé Allah Taala? Bandum na usuluddin, uswah hasanah keupada geutanyoe, contoh. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah terpercaya, ma Nabi. Watèe maté droe singoh geutanong geujak teungku ibu hana geuhôi, "Hai Fatimah binti Fulan," hana. Ureueng inong geuhôi lé teungku watèe talkin, "Ya amatallah," geuhôi. Meunyoe lôn ureueng agam maté hana geuhôi, "Hai Muhammad Qasim bin Sulaiman," hana. "Ya Abdallah," geuhôi teungku ibu bak talkin manyét. Pakon han geuhôi nan? Abdullah, hamba Allah, amanah, terpercaya. Abdullah, yah Nabi, amanah, ma Nabi. Pakon geuboh nan amanah? Nyoe na ikab lam akal, ilmu harus masuk akal. Neupeudalam mata nyoe. Lahé tanyoe bak ma teuh jameun ngon dukon gampông, ngon bidan gampông. Lheueh geupusi geujok bak yah teuh. Geuazan atau geukamat. Geugusuk ulèe ma teungoh meuungkab-ungkab nyoe. Ma teungoh baleueh lahé nyoe, teungoh meuungkab-ungkab su hék. Nyoe tajaga beugöt, nyak lagak, ganteng, putéh, gleh, ruméh keudéh. Tapeulihara beugöt amanah Allah, beumalém, beukaya, beurôh asoe syeuruga. Nyan nyan kon amanah Allah keuh, ka hana keuh nyan amanah Allah. Nyang keujeuet droeneuh nyoe mi ureueng geupeucaya lé Allah, maka geuboh nan amanah. Terpercaya bak droe. Peue geupeucaya? Aneuk nyang lahé geupeucaya bak droe lé Allah, geujok droe. Bak droe lagèe peutimang aneuk nyan. Maka geuboh nan ureueng inong amanah kepercayaan Tuhan. Terpercaya bak droe. Meunyoe Tuhan Maha Tahu, meunyoe geujok aneuk bak ureueng agam, han udép aneuk nyan. Ureueng agam, meunyoe bak ureueng agam neutés, hai teuma udép aneuk manyak. Hana patéh. Ureueng inong meunyoe jiklik aneuk, ganyang-ganyang geuklik. Tapi ureueng agam, neuboh layar, neujak droe lam lôn, jaga siat, leupah droe neuklik aju, yok-yok dua gata. Pulau kata pun atu saya tidak, kan begitu. Ureueng agam hana galak keu aneuk. Maté lakoe tinggai droe, aneuk lhèe boh. Iteumeung jak sikula nyan, iteumeung jak beuet, iteumeung jak sikula, iteumeung beuet, iteumeung sôk bajèe ngon droe. Tapi meunyoe maté droe tinggai lakoe neuh, na aneuk lhèe boh, lôn jamin lé lôn, aneuk nyan meugam. Han teumeung peurumoh nyan itu agam. Sabab sifeuet ureueng agam nyoe hana lé peurumoh, nyan lagèe kaméng lalok ka putôh taloe. Asai peuet seupôt seugoe lagèe aneuk amplam leumo li. Honda Vario atau Honda Fit beudôh udép jak keudéh u lam lôn. Pat nyan na nyang balèe muka ranup, nyan keuh na meusangkot droe. Poh 5 seupôt geuwoe, poh 5 beungoh, poh 4 beungoh geuwoe. Han meuglam nyan keuh peugah. Nyang keujeuet Allah geujok aneuk bak ureueng inong geuboh nan amanah. Hamba Allah, yah Nabi Abdullah. Amanah ma Nabi terpercaya. Nyang neucok nyoe bèk sia-sia. Hana pih hana peue lôn peugah-peugah, hana neupatéh pih jeuet. Sabab lôn peugah beuna na ureueng patéh, ureueng meukat ubat. Ilôn nyang pernah jina bak YouTube peugah meupatéh meukat ubat. Meukat ubat ureueng keudéh peugah agama, nyang deupeuet kan. Lôn beuet hana peugah bak YouTube. Ha, hana lôn meudawa, lôn peugah ju hana peue. Hana lôn beuet bak maji, bak ureueng laén keunan. Ya. Sabab lôn jina karena lôn meukat ubat mi. Peugah ju hana masalah. Ya, hana peue-peue nyan. Tiep meudawa pun meudawa teuma. Ha, tameudawa ngon ureueng bangai, meudawa dalu. Hana patéh cit meudawa politik ngon awak tanyoe. Lakèe tu bak ulèe jih hana muphom. Nyoe ngon Jakarta meudawa politik, jinonton di YouTube, contoh TV. Cit kalon awak politik meudawa Jakarta, hu ulôn, sampai di meulhö. Habéh acara, umat jaroe meuwawa kén-kén nyai gob. Geutanyoe ka bagah sejak sikula politik. Tanyoe ureueng Aceh politik, kaya buru lareh, nanti ada along beurahô bak plueng-plueng. Jadi, mana peugah keu politik, warga tahu hana jeuet-jeuet, lakèe, aneh, aneh, aneh. Nah, jadi, bèk tameudawa ngon ureueng bangai, nyang mana ureueng sapi, kon peugah lôn peugah nyan. Jadi, ya peugah lôn hana beuet ka hana. Geutanyoe Aceh nyang hana tabeuet, hana peue inoe. Bèk kajak bak dayah nyan, bèk ka keu bèk. Kajak bak meulasah mantong siminggu sigoe, sijeuem. Ka deungoe surah mantong. Sithon kajak, lôn jamin ka teupeue keu agama. Jeuet ka peugah. Pak, leubeh nyang Aceh na majelis taklim cit malam siminggu sigoe. Tanyong Malang ah. Pesantren Samalanga nyan meu'ah lôn peugah keu aneuk tahu, laén ngon tadunia ilong nyang tuboh Hajah Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abu Nazib di Labuan Haji, Abu Haji. Abu Nazib Labuan Haji almarhum meukawen. Aneuk Abu Nazib meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Budi. Waled Nur Samalanga geumeukawen ngon Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilong Umul Aiman. Tu Bulkaini Banda Aceh ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim di Lueng Bata. Aneuk keumulông nyan. Ayah Cetrueng Pak Ikromani meuribée droe murit. Kena pertemuan ulama pasti na ayah Cetrueng. Nyoe gohlom teubiet haba lam Cetrueng gohlom putôh hukum. Meunan lah kira-kira. Nyan meuribée droe murit bak nyan, mak nyan along. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, dah belum Abu Lahab. Lah ya peugah, lé peugah ju aneuk ku kana lôn gasien. Jihina, dia gasien jihina mi bèk. Kan masalah meukat ubat. Nyang lôn jak keudeh Malaya, lôn jak u Jakarta, peugah kuaté meukat ubat, tu keudeh lah kemah-kemah tu buka meukat droe meukat ubat. Peue masalah ma? Anggapan ureueng gampông ureueng meukat ubat nyoe hina. Hana hina mi meukat ubat. Meunyoe neupeugah ureueng meukat ubat hina, dokto peue meukat, mampli. Kan ubat cinta. Jadi nyang hina kon buet biasalah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah, buet Tuhan bi. Nyang hina kon masalah buet, lôn gasien ni. Gasien, tanyoe gasien hina bak ureueng dalam gampông meunan. Nah, dalam gampông ureueng gasien hana hina lé ureueng. Tapi leubeh kaya, bak 17, nomor 17, nyang nomor 8, dah ladai sudah akhir zaman. Nyang kaya gasien leubeh gasien, padahai ureueng gasien beuna lam gampông, nyan ladang ureueng kaya, tempat bercocok tanam nyan deungon ureueng akhirat. Benci ureueng gasien. Dihina ureueng gasien. Aneuk neuboh nan Abdullah, nyang hana pèng jak u lam lo teuseupôt, nyan kon Abdullah, yo, idola. Ada tuha, nek lah itu. Geuboh nan lé mak Ismail, jak u seukula teuseupôt, Ismail, ada tuha, nek. Peudong honda baru, nyan jak u seupôt, ureueng keu peudong honda jak nyan. Geutôi ureueng jép kupi, ada Ismail, nek mau. Susu geuh. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudai keu meuseujid, watèe meugreb meujangak-jangak ureueng. That tadi meutuhan nang 3,5 M tapuwoe. Ai buka pintoe, meubuka lagèe sayeuep super moto hendak takalon. Geujaweueb ulèe Teungku Imum lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni. Buta tajeuet droe mama kheureuet lengkap. Nyan wak na pèng, nyan keunan hina lôn bak gasien. Mi lôn peugah baroe neuh, nyoe neupatéh bijéh hana pih hana pu. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan bak geuhnyan, bak tanyoe teuh, seudangkan nyan uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, geutanyoe geutuntut lé Allah mamandum, hai, teuseurah, tapi Allah meutuntut geutanyoe beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Geutanyoe tapeugah droe hamba Allah, Allah hana kira lom. Nyoe makhluk Allah teungku nyang geuh. Nyoe makhluk cocok ngon hamba gohlom. 24 jeuem sidroe teumalam, 15 menit sagai tapeutron ngon Allah. Nyang 29 treuk nyan, nyan tadoe. Jadi mi hamba Allah nyang terpercaya, nyoe geutanyoe. Geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang terpercaya, dapat melahirkan sifat Muhammad. Nyang ka sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Nyoe ngon nyoe modal Rasulullah geuperjuangkan Islam. Jeuet keu peumimpin modal nyoe ipakée. Sadak, ibalek ngon munafék nyoe. Nyoe peumimpin nyoe munafék. Gam nyoe peubuet meuneh. Nyang keuh politik bèk pake-pake. Politik bloe 1000, bayeue 60.000. Him mie peubeudôh asèe. Bloe lhèe na miteubiet nam lhèe. Nyoe politik. Politik peugah mai, peubuet mai ka lagèe peugah. Munafék. Kon ngon sadak ipeubuet. Nyoe Nabi ngon sadak pertama, beuna. Jadi nyoe meunyoe hana, meunyoe hamba Allah nyoe hana bak ureueng nyan. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Geutanyoe watèe meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue subhanallah? Maha suci Allah. Bèk lé takheun. Bèk lé takheun meusidroe-droe maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah? Suci, meunyoe suci keupeue tasurak nyang beureutoh minggit dan murit. Subhanallah, maha suci Allah. Bék lé takheun keu Allah nyan maha suci dan suci. Keupeue takheun? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Barô takheun keu gobnyan 'oh mugreb subhanallah, subhanallah. Ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukorok parek nyan kiban. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Ibadat na Allah mi ubé boh manok jih. Ie saboh blang, ie seumayang saboh pima. Tapi geuteurimong ibadat lé Allah. Beugeuteurimong kiban cara. Nyoe tabicarakan pahala seumayang, pahala seumayang jamaah 27 derajat. Tajamaah. Beutôi. Nabi hantom pernah tinggai jamaah, tapi ngon soe tajamaah hana pahala 27. Nyoe pakon hana tom peugah-peugah. Ngon soe? Ngon soe taseumayang pahala jamaah 27 ngon soe? Ngon teungku imum, meuhana teungku imum cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban, nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang paséh baca, nyan cara ngeurukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Beuna pahala 27 ata seutôt nyang kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai lé teungku imum, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian teungku imum hari-hari. Geubah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, bék na bak diri teungku imum, barô na pahala 27. Nyoe sombong gohlom gadôh. Ria wak geusu, ria geusu bunoe. Ban geusu ria, ria gohlom iplueng. Tamak leubeh bak meuruwa, mampak bala 27 ipeugah. Jadi nyoe nyang peureulée peugét, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Mak, droeneuh tamong syeuruga cukôp mangat hana saban ngon ureuëng agam. Ureuëng inong meunyoe tamong syeuruga, nyang peurtama seumayang teupat watée ibadat gét. Nyang keudua, mak lôn peugah bak droeneuh, lisan babah neujaga, até bék meukurok parek keu syedara keu sekitar, ngon gob bék beungéh, até beugét, lidah jaga, ibadat teupat watée, até beugét, lidah jaga, khadam suami beutôi lam Islam. Maté neuh asoe syeuruga. Han saban ngon ureuëng agam, ureuëng agam nyan siribée sa macam geuteumanyong lé malaikat. Ureuëng inong hana. Ureuëng inong peurtama ibadat teupat watée, lisan ngon até neujaga beugét, neukhadam lakoe beupat. Bék neupike lakoe nyan labri ngon tapak neupugoe. Gara-gara na gaji, anjir meunan. Bak ureuëng inong geupeugah bak rusok ureuëng agam. Nyang geutarek geujok pulang lé Tuhan bak ureuëng agam meulalu nikah. Nyang geuyue nikah ka ureuëng inong, ka ureuëng agam meunikah ureuëng inong, ureuëng agam teurimong nikah. Óh lheueh neujok droeneuh bak ureuëng agam, neupeusah droeneuh bak ureuëng agam, hana lé diri droeneuh. Maté man han jiwoe tanpa izin lakoe, kon brat neuh. Khadam suami beutôi. Asoe syeuruga nyan. Bék salah, meunyoe ureuëng meunan teupeugah, "Hana bi meukawen lakoe pih beungéh tuha," nyan hana teupeugah. Nyan dak meutuléh lam Quran, Quran, Quran geuteuk lé ureuëng inong, pajan keudua. Tapi ini dan sekalian, nyan harus menjaga. Nyang keujeuet mak dan sekalian, kembali bunoe lôn peugah, droeneuh amanah, aneuëk bak droeneuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuëk nyang lahé beureusi. Jadi, peutanom agama lé droeneuh lam aneuëk teungoh udeb, maka geujok bak droeneuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, neupeurunoe aneuëk dari kecil, la ilaha illallah Muhammad lam cahya Allah, tahudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah nyan kalimah takheun sabe, meunyoe hai takheun ngon lidah Allah, Allah seubut lam até, tapeurunoe aneuëk. Nyoe na agama, meunyoe hana, tayok-yok aneuëk teuki teungoh malam. Hai tayok-yok lé ka teungoh malam, tapugoe lakoe, teubeudôh ya. Ai peue peugah beudôh. Neueu sinyak ka itik teungoh malam, cok bak idong ni, beudôh mamam pihan. Beudôh sinyak hana ipiah ni kali, hana piah-piah kali. Mampu beudôh, beudôh, peue peugah beudôh. Kan beudôh lalu lé ya krong, neueu peugah ron keubui kadang kaya itu ngam tu. Ah, beudôh yah teungoh malam lom lé ya krong. Itu nama tu ngaya, nama tu. Ah, bui nak bui, kaya nak bui, nak bui. Kalau itu nak nama tu je lah. Ah, bui, bui nak bui. Nyang meunan cara kerja. Nyang watée raya ikheun bui keu yah peuki. Hai kheun, hada, hai kheun, tapi meunyoe hana ipatéh nyang geupeugah lé yah, kai kira bui nyan. Nyang keujeuet mi aneuëk woe bak droeneuh, Allah peucaya keu droeneuh. Maka hinoe cara didik aneuk, khadam suami, insya Allah asoe syeuruga droeneuh. La ilaha illallah. Hana payah bala guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeue, taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'am.